Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan, iyabe tala pu king kekatang panalangin ding makatuki. Kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Monri and Mary Jo Marquez, Otis Riley Laksa, Arlene, Nelson and Randy David, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Adolfo Garcia, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Edgar Gatus, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lizelle Sapanta, George, Flora and Dave Tambalo, Michael and Nancy Tambalo, Saichel and Shakira Tambalo, Ariel, Aaron and Paula Sanchez, Arnold, Yvette and John Sales, Dolor, Heidi and Lutgarda Sanchez, Elida and Iris Sales, Betan and Dax Sales, Krypton and Edna Sales, June, Wilma and Nazar Ray Sanchez, Louis, Joyce and Kian Bancolita, Christopher and Hazel Bansil, Pete, Zenny and Crizen Manlugon, JC Jamie, Madonna and Lucas Manlugon, Lester and Janice Manlugon, Daniel and Corinne de la Peña, Haley, Ethan and Stella de la Peña, Christopher, Justin Baste, Gueco, Saplala, Magtoto, Castro, Sotomango and Sanchez family, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Michelle and Prince Damondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Juanito, Jamie, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Eric Jutz, Santiago, Nerio and Joe Tantenco, Santiago, Pangan and Paharin family, Marilu and Rex Resplendor, Maria, Puring, Auring Sila, Tess, Lenny, Sean and Carlin Dizon, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernal, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Liza and Eleonora David, Oscar Bustamante, Feliciana Tuvia, Rolly and Daisy Cortez, Ray and Pam Cortez, Lito and Remy Manuntag, Ricky, Raquel David, Neil, Andrew, Villadolid, Emilu, Edison, Edlane, Alicia May, Jeff Recito Hinco, Janet, Gianna and Jean Daniel Doroteo, Maxen David, Adelma Evangelista, Pilar Ocampo, Alan Lapira, Juanita Laksa, Victor and Susana David, Rudy and Sylvia David, Iggy, Yves, Yesha, Aiden Lucas, David and Hinto family, Calma and David family, Florentino and Melba Suva. Para king makapasubaling kayadwanan di Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimwar, Richard and Jane Giao, Aline and Minnie Lakindanum, JR, Kate, Irene Dabu, Jello and Venice Lakindanum, George and Marilyn Hinco, BM Tonton Torres, Ofelia Mendoza, Joe Mendoza, Michelle Pauline Dairit, Dante and Paul Torres, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Ruth and Leo Chris Manlutak, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Lea and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlene Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Digi Acomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Minerva Concepcion, Charmaine and Cariza Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Betty Ong, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sitcharing, Mark Henner and Cherry May Faharit, Michelle Faharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Aldrin Kayanan, Mark Leo Gatus, Eliza Rose Kayanan, Maria Crisalin Gatus, Nova, Niel, Nisha, Nicole Ocampo, Jolan and Alan Pineda, Sally Santos, Angelita Angeles, Romeo and Grace Alonzo, Maria Aurora Palma, Catalino Jr., Max Sinclair, Carlito and Mary Joy Maglalang, March Labiana, Tay Carlos, Rafi Caposian, Aida Mendoza, Elenisa Salenga, Gian Angeles, Ariel Hinco, Analisa Angeles, Noel Hinco, Jeff and Roxanne Gintu, Sahagun and David family, Christine Bonifacio, Raymar and Mariel Laika Manlutak. Para king malaguang kapaldanan di Folk Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Orit Ostefin, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beatena Cañonero, Venedita Amante, Kit Villa, Roberto David, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilio Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Anthony Gozum, Alberto Roque, Lani De Jesus, Maria Teresa Pacantaquin, Jairo Franco Labitag, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Dina and Ignacia Evangelista, Romualdo Tayag, Eros Yui Calma, Virgilio David, Cristel Ayala, Lilia Caneco, Miko Gabriel, Leonardo Gisetti Sicharing, Minda Miklat, Angelita Dabu, Flora Tambalo, Jel De Jesus, Belencia Saplala, Lydia Justin Baste, Paul Castro, Christina Justin Baste, Epifania Liangco, Melchor and Reynaldo David, Joe Tantenco, Salvador Pangilinan Jr., Antonio Camacho, Romeo Jordan Alonzo, Al and Lizelle Vitug, Muy and Ivy Vitug, Faith and Hope Vitug, Herich and Joy Carlos, Hans and James Carlos, Anne-Marie Parbo, Richard and Gibet Cuenco, Rita Tionco, Victor Manabat, Joel and Maris Malit, Jennifer Calma, Armine San Antonio, Kayan Bran, Memory Shea, Sheila Manugid, Teresita Regala, Emmanuel Balunday, Alex Tolentino, Mark Lloyd Aquino, Telma Ocampo, Kim Jomark Mariano, Jeffrey Reyes, Lawrence Alipio, Nelson Gamboa, Arbeta Manlutak. Para king kapayapan ding kaladua di Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Regilio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosario, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Filo, Roman, Lusing, Horela, Marisol, Ernesto Alfonso, Armando Abel Senior and Junior, Rosita, Natashniel, Pascual, Catalina, Ricardo, Marisol, Eufrosina, Benedicto, Arsenia, Maria, Angel, Veronica, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Lucia, Roxanne, Arky Resgi, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Billie Jean, Pablo, Romeo, Perpetua, Hilaria, Fernando, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giao, Doctor Benvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medala, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirhilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jomer, Godofredo, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Pascual, Catalina, Ricardo, Virgilio, Rosetta, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagro, Angelita, Celerina, Francisco, Josefina, Regalio, Gloria, Angela, Amado, Perlita, Fortunato, Virginia, Pablo, Bernabela, Wilfredo, Mateo, Maria, Isidoro, Segunda, Alfredo, Barbara, Erlinda, Pablo, Francisco, Nicasio, Roberto, Fenfi, Boy, Ricky Aldrin, Belto, Eddie, Eliong, Ilong, Teria, Siano, Vino, Vicky, Simang, Meren, Endong, Bebeng, Angel, Erlando, Maka, Bayang Salome, Jose, Jose Junior, Esong, Vinyang, Siling, Miguel, Pasensia, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Catalina, Zoilong, Gregorio, Maylene, Magdalena, Berta, Marivic. Prudencio, Rosa, Holland, Rodolfo, Lucia, Lucia, Pacifico Senior and Junior, Estrella, Felipe, Gemma, Rufo Senior and Junior, Daniel, Magdalena, Santiago, Caleb, Lorenzo Jel, Francisco Miguel, Brigida Lansang, Valentino, Eduardo, Ricardo, Normita, Dencio, Lita, Jonathan, Belen, Romeo, Elena, Silverio, Margarita, Francisco, Rosalina, Sabina, Lilian, Jaycee Adrens, Santiago, Nelson, Lading, Karing, Arlon, Delfin, Monico, Angelina, Felino, Father Pantaleon Manalo, Belen Mendoza, James, Jimmy, Villamor Senior, Edwin, Lucas Emmanuel Lacandula, Narciso Hinco Junior, Iluminada, Roger. Eligio Canlas Junior, Leonardo, Violeta, Alfonso, Jose, Jigs, Andrea, Rafael, Santiago, Eduardo, Corazon Pring, Joel, Lodi, Angel, Jose Senior, Emenciana, Julia, Anastasia, Maria Corazon, Renato Angeles, Yolanda, Nenita, Guillermo, Paula, Ricardo, Remigio, Juana, at ding anggang maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, Malugud tamu pung pasalamat king Dios, king katapatan na kekatamu, king tutu ya kekatamu, king lugud na kekatamu, kapamilatan ding kayang amanu. Tahimik ta pu saguling manalangin king Dios, manyawad king kayang pakalulu, batang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Dios a Ginu tamu. King Dios, ligaya king Dios, Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kapamilatan nang Jesus, ipayabut me kekami ing mayap mung balita. Tanggapan mi naman sana ngeni ing banua ning grasyang papasyag na. Ipagkalub me kekami ing Espiritu mung Banal, ban arinan na keng sala at agawang timawa para keka at para karing familia mi. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Nehemias. Dela neng Ezra a pari ing libru ning batas ketang lugal a nung nu la mititipun ding lalaki, babai, at anak a makaintindi na king pisasabian. Binasa ne karela ing batas ketang lugal a nung nu la makatipun ding memalen manibat na itang abak anggang ugtung aldo. At mekiramdam lang miyamasamas ding sabla. Makatalakad ya i Ezra king entabladung dutung a gewa ra para king pamatipun a ita. Makalawe la ngan a mata ring tau kang Ezra kabang makatalakad ya. Tinalakad la ngan ding tau inyang biklat na ne ing libru. Nganang Ezra, "Purian ye ing Ginu, ing Dios a sari degulan." Tinas do ring gamat da ring tau at ngarang mekibat, "Amen, amen." Diku ro ring buntuk da at migsakab la king gabun king pamanyamba king Ginu. Binasa ne karela ing batas ning Dios, at linikas de ampon binie kabaldugan ban aintindian de ring tau. Inyang abalu ring tau ing sukat dang daptan agpang king aduan ning batas, metagkil la kapanandaman at mipakyak la. Inya i Nehemias, ing gobernador, i Ezra a pari at biasa king batas, at ding Levitang minisplika king batas, sinabi ra karing tau, "Iting aldo iti banal ya para king Ginung kekong Dios. Inya e ko sukat malungkut o kikyak. Muli na kayu at magsaya. Mangan kayu at minum, at dakayanan yu la retang alang pamangan at inuman. Uling banal ya iting aldo king kekatang Ginu. Inya e ko sukat malungkut. Ing tula a babie ning Ginu kekayu, ya ing kekong sikanan." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding amanu mu, Ginu, Espiritu la at bie, Espiritu la at bie, Espiritu la at bie. Ding amanu mu, Ginu, Espiritu la at bie, Espiritu la at bie, Espiritu la at bie. Ing batas ning Ginu ganap ya, mabie yang bayung bie king tau. Apanaligan la ring tuntunan ning Ginu, kabiasnan mabie ra king taung alang balu. Ding amanu mu, Ginu, Espiritu la at bie, Espiritu la at bie, Espiritu la at bie. Ding kautusan ning Ginu matulid la, ninuman ing tutupad tula ing kamtan na. Ding utus ning Ginu ustu la, mabie lang sala karing mata. Ding amanu mu, Ginu, Espiritu la at bie, Espiritu la at bie, Espiritu la at bie. Karapat-dapat ing gumalang mitmung takut king Ginu. Sukat manatili iti kapilan man. Ding atul ning Ginu pawalang katutuan, ala yang kakabiran ninuman. Ding amanu mu, Ginu, Espiritu la at bie, Espiritu la at bie, Espiritu la at bie. Ding amanung lalual karing labi ku, at ing pamibule-bule ning kakung pusu, maging katanggap-tanggap la sa arapan mu, O Ginu, a pekabatu kung matibe at kakung talapagligtas. Ding amanu mu, Ginu, Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing taung Corinto. Mengari ya king metung a katawan a ating dakal a dake i Kristo. Makanyan man, metung ya mung katawan, bista man dakal yang miyayaliwang dake. Makanyan mu naman, itamu ngan, Judio o Griego, alipan o timawa, mebinyag tamu king metung mung katawan king kapamilatan ning metung mung Espiritu. At itamu ngan, minum tamu king metung mung Espiritu. Uling dakal lang dake ring bibilug king katawan at e mu metung a dake. Nung ing bitis sabian na, "Uling e ku gamat, e ku kayabe king katawan." Ita e mangabaldugan king e na ne dake ning katawan. At nung ing balugbug sabian na, "Uling e ku mata," ita e mangabaldugan king e na ne dake ning katawan. Nung ing mabilug a katawan mata ya ngan, makananu yang makaramdam? At nung puru ne mang balugbug, makananu yang makabau? Dapot e pin makanyan. Sirian na lang binili ning Dios ding miyayaliwang dake king katawan. Alang katawan nung bukud yang metung a dake. Ing kamatutuanan, dakal la ring dake, dapot metung ya mu ing katawan. Inya e na asabi ning mata king gamat, "E ra ka kailangan," ni ing buntuk e na asabi karing bitis, "E ra ko kailangan." E mu ita, e tamu malyaring mie nung alalu ring balamu mainanang dake ning katawan. At deting isipan tamung alang kabaldugan a dake ning katawan, ila mismu ring sukat tang pakaingatan. Kabang detang dake a e masanting lalawan, ila ring lalu tang pakadinan pansin, a e ra naman kailangan ding mangalagung dake na ning katawan tamu. Dapot pibage-bage no ning Dios ding dake ning katawan, ban dinan mas maragul a dangalan detang dake ning katawan a alang makaing dangal. Inya alang pamisagsagan king katawan, dapot ding miyayaliwang dake atin lang masabal king metung at metung. Nung ing metung nang dake ning katawan manandaman ya, ding aliwang dake manandaman la ngang abe na. Nung ing metung a dake miparangalan ya, ding sablang dake miparangalan lang abe na. Uli na niti, iko ngan katawan na kong Kristu, at ing balang metung kekayu dake ne. Bibili no ning Dios king iglesia ring sabla king sukat dang pagkabilian. Mumuna ring apostol, kadua ring propeta, katlu ring talaturu, at kaybat ding darapat mala, at detang ating upayang manulu, o makasaup karing aliwa, o mamahala karela, o magsalitang miyayaliwang amanu. E la ngan apostol o propeta o talaturu. E ila ngan ating upayang dapat mala, o manulung sakit, o magsalitang aliwang amanu, o magpalino nung nanu ing kabaldugan da reting amanu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu tinubud na ku, ban ipanaral ke ing mayap a balita karing pakakalulu, at ihayag ke ing katimawan karing bihag. Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Ing umpisa na ning Ebanghelyo agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Dakal na la murin ding migkapilit sinulat kaselesayan tungkul karing bage mengapalyari busal mi. Makayagpang ing karelang sinulat king sinabi ra kekami ring mekasaksi at menaral kareting bage ibat pa king kamumulan. Kaybat kung inusisang mitmung kaingatan iting sablang bage, meyapan ku naman ing sumulat metung a maayus a kasalesayan para kekayu, o kagalang-galang a Teofilo. Depatan ku iti ban abalu yung lubus ing katutuan da ring sablang bage a mituru na kekayu. Migbalik ya Galilea i Jesus, at king upaya ning Banal a Espiritu, atyu kaya. Mikalat ing balita tungkul kaya king mabilug a lugal a ita. Tinuru ya karing karelang sinagoga, at ding sabla pupurian de. Kaybat na nita, migbalik ya Nazaret i Jesus, ing lugal a nung nu ya meragul. At king aldo ning Sabat, antimo ing ugali na, minta ya king sinagoga. Tinalakad ya ban mamasa karing kasulatan. Binie re kaya ing libru ning propeta Isaias, biklat ne ing libru at ikit na king lugal nung nu makasulat ing tutuki. Ing Espiritu ning Ginu atyu kanaku, uling pinili na kung ban ipanaral ke ing mayap a balita karing pakakalulu. Tinubud na ku ban ihayag ing katimawan karing bihag, at ing pangabalik da panimanman ding bulag, at pangayatbus da ring mayayalipit, at ipabalu ing banua na ning pamagligtas ning Ginu king kayang balen. Lilu neng Jesus ing libru, binalik ne king kasaup, at linukluk ya. Makalawe la ngan kaya ring sablang taung atyu king sinagoga. At nganang menaral Jesus, "Metupad ya ngeni iting dake ning kasulatan kabang pakiramdaman yeng mababasa." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Mumunang dili, pasensya na ko pu, mewala ing dating prosesyun tamu, kaba pung maselan ing panahun. Pero asahan yu pu, keng tutuking bulan, February, mibalik tana pu ketang dating kaugalian tamung magprosesyun bayu misa pu. Okay. Deng pamamasa tamu pu ngening Domingo, tungkul la ngan king amanu na ning Dios, ing salita ning Ginu. Amanu na ning Dios. Nung dimdam ye pu itang mumunang pamamasa, ing propeta Ezra, biklat ne ing amanu na ning Dios, binasa ne karing anggang makiramdam king sinagoga. Buung abak ne babasan, at ding tau taimtim lang makiramdam. Mengapagaga la pa ring dakal kabang daramdaman de ing amanu na ning Dios. Mumunang hamun pu. Pilan la kekayu ding mekaramdam, tutung mekaramdam keng mumunang pamamasa. Ninu ding talagang mekaramdam king mumunang pamamasa? Very good. Ninu pa pu? Kaybat keng ebanghelyu, dimdam taya ing Ginung Jesus. Tinalakad ya naman, king balamu pisamban da. Binye de kaya ing libru, biklat ne ing libru, binasa ne. Binasa ne ing amanu na ning Dios, at e gana-ganang makiramdam karin, e la ngan kukurap, pakikiramdaman de, bibili de keng pusu da ing sasabian na ning Ginu, kabang babasa ne ing amanu na ning Dios. Kaybat menaral ya ing Ginu, makuyad ya ing aral na, metung yang sentence, ngana, matutupad ya iting amanu kabang pakiramdaman ye. Ita mu ing homilya na. Miyari ne. E ne kalupang apuraul at ne kakaba homilya, miyaliwa ya, nanu yang pisangkut-sangkut. E ku balu pota mipatudtud ya i San Lucas, anya e ne asulat itang homilya na ning Ginu. Pero ita mu talaga ing homilya na ning Ginu. Metung yang sentence. At aintindian da ne ring tau, uling balu da, akakit de king bie na ning Ginu ing amanung papasyag na. Ing amanu na ning Ginu, dapat yang pakiramdaman, dapat yang panamdaman, at dapat yang bibili king bie tamu. Ngana pin pu nitang dalit a pakibat, ing amanu bie ya at espiritu. Dapat babiayan taya ing amanu na ning Ginu. Nanu pung paganakan na nini kekatamu ning Ginu? Adua mu pung bage, mumuna ini. Ing amanu na ning Dios, kapilan man, tapat ya at tutu ya. Ing amanu na ning Dios, tapat ya at tutu ya. Hustu ya napun, hustu ya ngeni, ampong hustu ya bukas. Ala yang kikilingan, ala yang pipilinan. Makapanahun ya man o ale, dapat yang ipasyag ing amanu na ning Dios, na bie ya at espiritu. E ya mu mabie, tapat ya at tutu ya ing amanu na ning Dios. Alimbawa pu, potang sabian na ning pari, "E ko manako." At inung sumabi, "Mamulitiku na ne naman ing pari. Mamaramdam na ne naman." Ali. Sasabian ke mu, ing amanu ampong utus na ning Dios, ing e ta manako. Nung manasakit ka, uling ing kandidatu mu atin yang pahid pamanako, atin yang pamangurakut, mekatipun yang dakal a dakal a perang makarine, then e na problema ning amanu na ning Dios ita. Problema me ita, ampo ning kekang kandidatu. O nung sabian na ning paring, "E ko maglaram, e ka tetestigung alang katutuan," sabian yu, "Ah, mamulitiku na ne naman ing pari." Ali pu. Ita ing amanu na ning Dios, ala yang pipilinan, ala yang papanigan. Lantaran, ita mu ing sasabian na ning amanu na ning Dios, e ka maglaram, e ka mamigawang salita. So, nung manasakit ka, uling maniwala ka keng fake news, uling ika manyalbag fake news, ikang gagawang fake news, paniwalan mu tutu ing kekang fake news, and panupaya mu, e ya mamulitiku ing pari. Manasakit ka lub, uling e ka tutupad ing amanu na ning Dios. Ing amanu ning Dios, kapilan man, tutu ya at tapat ya. Magsalita yang katutuan at papanig ya karing mayalipusta, karing kalulu, at karing magkasakit. Iti ing amanu na ning Dios, Espiritu ya at bie. Amen? Amen. Kadua pu, ing amanu na ning Dios, sasakupan na katamu ngan. Ing amanu na ning Dios para kekatamu ya ngan. Ala yang pupuera, ala yang lalakwan, ala yang lilele. Ing amanu na ning Dios para karing e gana-ganaya. Nung lon yu pu reng politiku ngeni, napun misanggala, ngeni aliwa no partidu. Napun aliwa ing tutukyan da, ngeni aliwa na ne naman ing papanigan da. Napun mikontra-kontra la, ngeni misangga-sanggala renggang mapangurakot. Napun ining partidu da, bukas mu aliwa na naman partidu. Napun tatagal ya, bukas atin na naman mag-substitute kaya. E mu balu, mikakawani la, e mu balu nanu lang panig. E tana pu lalaut, lon tanya ing sarili tamu. Ing kaya itamu makanyan, agad tang gagawang division. Mauli kami, aliwa lang baryu reta, e mi la kayabe. CWL kami, apostolado la reta, puera la kekami. Ikami ini, aliwa ikami reta, e mi la kayabe reta. Ali pu. Ing amanu na ning Dios, abe tangan. Ala yang lalakwan at ala yang pupuera ing amanu na ning Dios. Amen? Amen. Tauli pung kuwentu. Sabian da pu ing tugak, itsa me keng marimlang danum, mag-enjoy ya. Kawe-kawe ya mu keng marimlang danum ing tugak. Pero itsa me ing tugak keng bubukal a danum, ay talaga, agad yang lundag lumwal nung nukarin me inatsa. Uling e na buring mapali. So, makananu meng paten ing tugak? Itsa me keng marimlang danum. Mag-enjoy ya keng marimlang danum. Kaybat lingad kaya, ditak-ditak, bagya-bagya, mapali me ing danum. Anggang misane ya keng mapaling danum. Anggang e na aulata, bubukal na ing danum. At anggang mangaina ya, at mate ya, at malutu ya. Ining punto. Aliwa i Marcos yang makamate kekatamu. Aliwa man i Leni yang magsalba kekatamu. Nanung makamate kekatamu? Potang manhid tana. Potang ala tanang pakialam nung tutu o ali. Potang manhid tana keng kalaraman ampong pamangawan da ring aliwang taung bisang gumamit kekatamu. Ita, ing ditak-ditak makamate kekatamu, siran da katamu pangatau, anting malayang anak ning Dios. Ing mung amanu ning Ginu yang magligtas kekatamu. Uling tapat ya at tutu ya kabang kaba. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu pu ngeni king Ginu, nga tamung maus kaya. Magsalita ka, Ginu, at bustan mung makiramdam kami. Magsalita ka, Ginu, at bustan mung makiramdam kami. Para king balayan mung makatipun keti ban makiramdam karing kekang amanu ning bie at para karing anggang kapilan man e pa tinanggap king kekang amanu, ban damdaman de't atalastas ing mayap mung balita. Manalangin ta king Ginu. Magsalita ka, Ginu, at bustan mung makiramdam kami. Para karing kekang talasalpantayang mitatagulaling king aldo iti keka at para karing sapilitan magobra king aldo iti, ban ing mayap mung balita ning lugud dasan do ring sabla. Manalangin ta king Ginu. Magsalita ka, Ginu, at bustan mung makiramdam kami. Para karing bihag a manaya king karelang kalayan, at para karing manatiling bibihag king karelang sarili, ban ing kekang mayap a balita ning katimawan dasan no ngan. Manalangin ta king Ginu. Magsalita ka, Ginu, at bustan mung makiramdam kami. Para karing bulag a e makibalu nung nanu ing sala, at para karing e manakit o e bisang manakit, ban ing sala ning kekang mayap a balita antabayanan no ngan. Manalangin ta king Ginu. Magsalita ka, Ginu, at bustan mung makiramdam kami. Panalangin tala pu ring kapatad tamung mag-birthday, i Mark John Pineda, Jenny Lee David, Marilyn Cabilao, Mercy Buan, Mikey Bautista, Andre David, Domingo Kayanan, Diego at Christian Salazar, Arcia Kyle Abada, Dominga Salonga. Para pu king kapasalamatan da ri Cora at Suzette Pangilinan Fernando, para karing intensyon nang Francis Lopez, para karing kapatad tamung masakit, Alberto Roque, Raul at Lenny Gozum, Brigida Hazel Nazal, at para pu king kaladuan nang Apung Apen, ampo i Myra Vargas, ipanalangin tala king Ginu, kayabe da pu ring sarili tang intensyon at ding familia tamu. O Dios a Ginu mi, ibayu na ke sana ning kekang amanu at ning kekang Espiritu, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting kekeng ain, ipaintulut mung papagbanalan da kami at pagdalang kaligtasan King lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Isipan ya at luguran ning Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King kekang lugud, binukud mu kami, ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa muring paralan, ban makapagbalik ke lub keka. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut, ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, alleluia, amen, alleluia, amen, alleluia, amen, alleluia, amen, alleluia, amen, alleluia. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti murin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu kekayu ngan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matanggap-tanggap keka, dapot yagkes me ing amanu mu at kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan, keng daratang a Domingo, kaybat na pu ning misang 5:30 ning gatpanapun kalupa na nini, maganap pu ing kekatamung halalan para karing bayung Fiesta Committee President ning banuang 2022. So, metung ya mu pu ing kandidatung miyapag, i Atching Esther Beltran, kailangan taya pung suportan, uling dakal ke pu plano para ngening banuang daratang na sana ala nang COVID pu. So, pakisuporta pu i Atching Esther, lumal tamu ngening keng tutuking Domingo pu, kaybat na ning misang 5:30 ning gatpanapun. Kaybat pu ring kapanyausan, ing Wilson Flores ning San Nicolas, kasal ya kang Princess May Razon ning Bangkal, Guagua, Ronel Ignacio ning San Juan Nepo, kasal ya kang Marian Makatangay ning Candelaria, Quezon, i John Nico Olalia ning Bulaon, kasal ya king Micaela Teres Castro ning Santa Ursula. Ngeni pung Febrero, keti Betis ing kasal da. So, deta mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan, at tauli pung kapabaluan, manyad ku pung ditak yung panalangin. Maski metung mung Bapu Maria, ngening bengi bayu ko matudtud, kutnan na ko ning Dios, pakisabi pu para karing intensyon na pung amung rau. Ita mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. At idaun taya pu karing kapatad tamung masakit pauli na ning COVID, ita ngan pu. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simpli tamung assignment ngening paruminggu. Kalupa na pung San Lucas, anyang gewa ne ing kayang ebanghelyo, seliksikan ne, pegaralan ne, linawe na pa ing katutuan, bayu ne sinulat. Ita mu naman pu sana ing gawan tamu, bayu tamu mag-post ampong kai, pakibaluan pa mu nung talagang tutu ing papasyag yu. Okay? Ita mu pu, salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. E pu kakalinuan, metung Bapu Maria para kanaku pu. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Salamat pu kekayu ngan, mayap a bengi, mimingat ko pu, potang pamanuli yu. Salamat pu kekayu pa man. Good night pu, good night pu. E na pu papalakpak.